Ассаламу Ӏалайкум, хьоме вежарий, хьоме йижарий. Суьйре дика хуьлда шун массеран. Къамел деш верг Казбек ву. ХӀокху вай Реймс гӀалахь вай культурный центр, шуна ма хаъара, хьалхаваьлла лелаш ву. Тахана вайна 6 октябрь ду, 2019. ТӀаккха тахана вайна турко туьканахьа вайна массарна йовзуш ю, Мевлана маркет олуш ю хӀара. Цара юха накъосталла дина вай палаташкахь болчарна, мел а доход йоцучарна накъосталла де, хӀара хьаладаккхарчаде аьлла. Тахана вайна цара елларг чӀерий ду, хӀокхуза креветкаш ю, котлеташ ю, тӀаккха салаташ ю, уьш вай Дала мукъалахь дӀакхачор йолуш ю-кх. Юха тӀаккха вай хьалха ма-дийццара, кху юкъахь дакъа лаца луучарна, соьмаца хуьлийла, тӀоьрмигца хуьлийла, муха делахь, соьца я Хьамидца шу связи дойлчхьана, кхуза Реймсехь Ӏаш болчарна массарна вай контакташ йовзуш ю. Тхойшинца шу связи дойлчхьана, вай Дала мукъалахь и са дӀакхачор долуш ду. Иштта хьал ду, вайгара оха оцу туркошна Дела реза хуьлда аьлла, баркалла аьлла цаьрга, массо а нохчашкара. ТӀаккха хӀунда аьлча цара дуьххьара лоцуш накъосталла дац цара. ХӀара кхоалгӀа ду. Уже кхоалгӀа ду. Иштта хьал ду. Шуна ладогӀарна Дела реза хуьлда, массеран Дала аьтту а бойла, вай Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.